Viandonse asoberete nandini mambingi atokonya na sembeo asomoro Ensakia bono mambia taleni 18 motinyo gatana kabero mwago yiribere nemeron kebere naisatu twakwalga nilikiandege komi osoime yumburoberio asemambi yabone no semerwedo buna andonse asoberete niwene tutwarali tukoligiye go semambingia egwatwaro botuko buya botabu atabiru kunyo binde byonse no ebyarengo nyasa ugwanjire tumeona emambia engia ye Jumanne ye ya mangana afya ikoto sembratina Mungu amekujalia uko na afya bora erinde oboke mambia tosoe simerombelio ose sekibao gia kiralitko na kwariga niyo manjumo riri kiandege komio so imeyumuroberio tojaka monaye nande tokora monaye asimambi yaboniga tindi njebieka na araba njebieka korende tindi njebieka ande bono twasoire maiga Joshua no ari behind the scenes akwene kuna menyonjo nimdi byagocha ira senjira endonge kabisa kwa hivyo wakire bya sana ngakinya wakire barakire ya sauti anje tume ono nende toikire rero kurutumira netelitko lia Jumatatu tkuligoro and you made me feel at home. That's true. Asomoro byo Ensakia na team Ensakia mashabiki bonsi p ndo chenga niko sawa sawa. Abiya sana karibu zaza asante ono day tunande ibono nya sauti anje togendere mirimo buna botambe. That's right. Ono nende gete barangiri bate basoyi murobiri asante sana omwanchumu ligerelia mashabiki kama kongo team Ensakia bono mambia ntuno tolegaiga amaiga atatu buna botambe mwarabana amaiga abere asengenche mirobiri yana ali akorende kuroli tukoligoro kitariki 15 na ibere na indebone Ensakia nigo yabete complete no kwegena waitonga nyasaye okubukire nyasaye okwareganiria sugo chakali tukobotambe mtobrate ne otebanga enyoni ya mambia nere konyoro mugaso ende mumincholi mitanga na moseraibu tarenga inioli okona kobera seribu olio sogete mapema ochire mumincholi rimime kabisa chai me ochiro bisia ochira sekeba okiae tunashukuru sana ngwakangambia mbona uchasoma swate Felicitas Nyancha makoro chinsa machumo socho mwana Leighton good morning amo na mashabiki mwensi kurwasa chinsa machumo socho galege komruguru asante menyinkwaga bugweta se Keston Chari agotoka Eric Baraza very good morning mwana Steven Junior andonsia se mobere tena mashabiki mwensi mokora kura chinsa machanya mataro good morning na mwensi pimoto bate kura chinsa mo au eiwenga tuabarganirie asenchira ya bene kiagera nintu amonainwe egera tuwa meki timu Ensakia yaba complete gobono asemambia yenchenuli tukole Jumanne inyorage kuragense mo yabono mambia omagani itongo ikara se studio daktari egera torora mange ikiagera onye mubiro gotoigweti buya Brighton botamba gotebanga it is better to have good health than wealth ikiagera otuare nibo koru murwaire teko gokonya aboko yetiga enda abantu bande bachake koyeria na koyetumeka igo bonombia obebuya kebochenu ayo nekere kuragense monenu sichabono mambi good morning and welcome back amashabiki to mwensi pikoro team diaspora asante sana and karibu asomoro biya sana igori tugoria Jumanne ri yali afya atodana afya bora afya bora etwanjere mebere itobiye kyagera otabeti omontore ntomo otabeti ani obwate ochinguru beroro muya obo munyanganyangu bado utasumbuka maishani batie karore buyaiga iyo nyasaye ngo twanjirare twaskojuzi ne bano igwete bobe bado ndio maana daktari agoja se studio ototebinga kitogwe tanga kurwasa marwairaya ngaki symptoms goze zina aliya anenge konyora treatment kera intuburoire bukurema that's true yeso bie kana nyasaye batarwalete lakini sisi binadamu lazima tukae waonjwa karukura ligelia muminjolimi tangana moseraibu sara characteristics chumo moseraibu ni garo muoro monto isales baso no mutake tukoboka nande character bwate mbepino muibi na bora bori abo ibimbore me ikiagero muntu yo
otari ko minjolimi ore nyakoserali nkiakori igwe mine dina go ikaibe ebintu bya mo minjolimi igo no ngemba ya gembe dena ya mo minjolimi na dia kende umete mo minjolimi twanyorete actually no muntu ogotwara etu agotwara origie bintu oreta obeka biaje komokonya go obeke kiganje bya komokonya go jibosio kwanyorana no nyena kanyama niga ukareta ukagekera iga kana kurende yo ndago choiba Moseraibu ne lago choiba onya koriento biondo kago nya ukubina baite Moseraibu na bao akomenta mabere amachi na maena na ba komenta mabere amaje onyu omenta mabere amachi ali usalia maji monto no babantu monya bantu no mobe tali monto muya kabisa igo bono otere ndeti no hando meto ikomanyena Moseraibu tomenye tener na kioko mo count because atakurudisha nyuma iwana lakini toko ni kale jabantu baito bona mambina kabemo minjolimi wake up boka ngakote ibotambe bona borangeti borombo kote inansa cheikire ne madure sio kwa gore inteko kote ina bono boka ni ego ko bokendereria na bogondereria tena wana isika umborakia medino nenyo ni ile kutura boranyo njanganyete that's right ikabweto me aibie komonyeno manyengaki ekoba lazima ujitolee kabisa obuke mambe nyansa 12 okoboka abandi saa 11 abandi saa 10 nsa chinde chonse kagichoboke by this time of the day ebenga kwabokire kwa robere meroberi yawo bya timanye tinga ni bora afya ama ni afya bora sio bora afya bora afya na bibi kene na katiba bora si bora katiba yani mede karoda na bora katiba ama katiba bora yani yani you don't care no na afya mede na afya yote bego bona yani you don't care about your health so the health ya wika afya bora uikonyerende aibie ko monyene umaino eating style metari ni ras moragero igote yani kabisa na otete kubeka endagerebe haya otete kumayana nishibe bora nishibe bora yani otete kumayana ya enga ki moderate yani kiana bora aragere otete na bono yani ena digandagere tu okore ko menyake bara na ki to koirira chinga kechiabene gotebi bari mutabwati afingi yabono mambia murasi chinyomba muigwete birukunyu muigweta maberera omuntu omenyete na Mario nyomba toko wateina pole sana na bali barase bitanda byechinyagitari ense ya Kenya engima twabaganeirie kubwena kwa bwango mubwene egere mobe mu minjolimi matana rorwarite lakini bado kuna koru instructions wote abana ba emambi mubukire chairi muri giturubena ababwatesie okona ko rumurubiri igo twakuganiriye kubwena kwa bwango oirane mwaya akora ibintu byaye buya sana igo mu minjolimi nteto kwanere dumete twa minjoliro Lady Joshua Sara na mimi ntumba minjolimi ikiara kopo katari raisi 365 days it's not easy no na go ikoboke iro kantu bakore mere mu Nairobi no yo ikoboke saa 9 ikiyo gikigasi mapema na ro tumeka Mombasa road oboke saa 2 ojugiga saa 5 igono tena kwa nyoru oboke mapema abantu mede bono babokire bakire giskuru bono mambi kintera bagite jiriyo kore mere mu buya bakira abantu bajakire breves yali asinjira ya abene nando sikurira Moseraibu nabwatenda mwamu abatari bero sana Moseraibu nabwatenda mwamu nabwatenda mwamu sana egera mu minjolimi yana monto morabu sana gotwara bwate hard working lakini Moseraibu yo nabwatenda mwamu ekarokuri in the contest of ebuku usikorana mu minjolimi nabwa bange bayitire Moseraibu atwardenda mwamu na kai katia kaina peringo iteto yo mwabu kainero iteto kaini asingenjo yanda mwamu kaini agaitabe naboigo Ahab agaita Nabot singenjo yenda mwamu muntu bunoyo kia Nabot na mesabi wali asimekire ndo bya yali kabisa na anda arenga de working muntu dende oli akarkomoita torigere na Esau na Jacob ende na oyongo tuara chiedere ne mu minjolimi oyareba akabena mamu mwaba nyago saka jikoni badena ayone to karane ne haya mu minjolimi atara irana
Ugatomukorere Gobona mu minjori mikoko soka. Kora manyana mosera ibuyo. Mbito kebya go begere. Yeah, muroberikia batasura. Ayo unaweza kuwa unajituma. Ko muntu naro kubalirite ngana ki nakyukoirana nakyaukulige entukeli nakyakugoita igobono kabe macho ekarori mu minchori mies you're working very hard manyana ende kaba maiso wote banga bekibirore kwa na macho ya ndani mete karore mu minchori mi aeni gobwate nkore ndabu okorete ndantu bara kini masera ibwere karoje na no kwani bere no ngombe nasikia mbaya sana kwa ibuna ke hande Saro gore ngombe yani ono yani ere taro yumete ndora bone ngakyo monta kwira mbakota goite ngombe yo monto usuta gokore bitugite twanyara no email bado mosere wikia ajui kujituma yeye mwenyewe tamanyeti formula ra jakere no gusima gajibane kera mosere bwere ero metata kete mdobirera easy shortcut yata kete asobogima kone no manju merito ko baini kale jese mambia boniga tikatobe mu binjolimi mu binjolimi meaning we should be hard working people uyikotoba abantu toroche bosyo nirigondo tetuguna mambiao niko kwenye banga boniga ikiagera most of the people abatoko boka mambia chianga chiarero chatobeka lere tukubanga marogo obange bona mambia nabakonyono nensa ya yake igo na Joshua jeta akabole mu manza yalia akamungaina jinsa enseteriga kwanyoliro na maene so mambiao you plan it today bona onyene sobali karoko enda igo kubanga rero no nefe akwali yisaine rero to guchakurigiririo bange to isogete naryo kana mwabisieri nganga chibesa nkonye fe abokonyora ngatabwat so you plan na ende togatebanga abokonguri gwetera sobugima litkurigoro eli kulino komano that surgery yobugima enkobwenore na endo bokongubwere inakutia moyo yes none kero kobeka mabere mete mabere kero kuja kurania mabere uikoli yenrani so you should prepare kero onya pe kigirandi mena cha ko na bakorana lakini tagotwara test so uikoende mwajemima uikoende mwake muntu uikoende munjimbo akoendrani orete ndakoendrani saine obeke that's what you should plan aso imabwao aso imabwao wakagirtu mbemo no manju maria karonde oleime yumuroberio bwensa kitwako tebina bono so ime yumurobe ndora sensemo yemitandao sensemo ya Facebook na botonyora Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube ren Ndizi TV News abuno gotonyora aboiga sensemo ya Twitter na boto tweet @Ndizi TV News ende twanyora tweet ya ogabo boy gontore asensemo ya WhatsApp inambe yo nere asensemo ya WhatsApp kyanse ya digital tutumia ujumbe wako wetera sensemo ya WhatsApp boy nambe yo na boto tumera SMS ya unsinini nambe yo asibari batanyiro chini gere 0792192834 ine nambe yetu studio asemambi yabo Orenganentwe Jumanne nkia etutamanya sole na yodevina nengiera sole ekiango teatorina indukito goseka naro okorera indukito igwete buya naro igwete bobe ayego kugore gari nare gari ya itire no that drive live were eboyo ayego tete kuwa nyomba nare bwagachire koroba igose 5-story building ya gure ya yerigo se ya gure ono rendo bogima na obore ebore titbo tadi yani narore biya dio kwete narore nyagita so obogima igobore two-way round or two-way traffic gobana ali asore ekwende gwatebete igora mangana yebiro ali asore nayo guchange situation ya wieka nyumotaraga nyumonta chago change try as hard as possible and then tunyore abaminto bono mambe wanaomboleza alibasiria bancho babo tubabeka sechimbaba cyo monene nyasaye ngekiagera nero koremia and nero kurwa gatakire ko ira chinga kicaye ikire nabakwegeserarigesaria nandege ntokere fani ya senseye nerina nabakonyora umuntu tarwale dasegete kinyoro ebikuro byabere bono mami abantu batana umuntu kure na totebe nyatayo kura kumenya tataragwa umuntu mungawugwa ndo batana mukonyo rwale de mata bunyatayo rwale de ke igo nyatayo kure lakini kumbe tali yaro kure mungawo kure ese yaro na berigo nerina amete umuntu
eze na bere mono turko mahanga tugoranye describe we have no word that we can describe ense lakini ilina situation kwenyora ne rio zeto kuma ngakyo kuruororo era kwirega kuruororo gose naboko yeruo naboko ruo oske gochibosi umede no ina sore e position yore mirimo you cannot be talk borro ege kira jinga na rengo na hande abana bokuruo na ndo monte vacuum te yomaid. That's true. There is no vacuum erabe no ruwa sore aso ko mirimo no mwalimu inyurana no ekro kwa nge ore principle na ro nge principle school aibone waje do na bokuruo to mazo de ana bona ano nkongu aedo nkuba yani hapana kuna mtu olengo na ndo raboro iko mono the little time ubwate abwa sore tumeka chiro buya na ande tigeri etari ya ori barigiya ekiagara nabo umuntu tena kama ni mwalimu fulani kitu ingekuwa kama ni umurali gete tanga gente ngebet no ne producer gete tanga gente ngebet. That's true. Bono igwa sore mwanju moreria tenda mema nenda zako ebina bituraro se bono mbuye muno mwanju morena mangara dokorekana imena isuku ya Gusii keraba Kenya bakanyete igoro yokorobekana gwetu kuri angyo anene ekera mu boss muro moja bwasingire yote abuna lazima tumechoka net oyirera murodinga no ne tweet ya tena ya mambia itakuwa amjui keronande babo pio andanyo yole muraibu bake asebunge enandoro mubunge ugunja na tebete nande na bado kuna mabado mapambano tukaraidu nisivuna nero mosenda bwe county ya Nairobi akasema ya kwamba bado baraboe ba tena kesho kutawaka nesa ka nero ningekara tena bado kesho hakuna maandamano oyingidure Kindiki akatena wiki erinto atereti bakasoka lakini kesho hawastoka boingo tokarana igoro a security meeting yabanyanyimbo yabete I provide meeting ibon tutara mayana inkiba discussed ninki kiabe toro bado wa Kenya wanajiuliza maswali kero baringa sense Mary yembakazi ego banyanyimbo bali bako barenda abaraya ba jibasu mbaru baba ta win drone ono inere ko tebana ngaki yabe te gaboniga ekara bagabana anene kurwase orongo rwanyanza Giradi Zuwanga Nyang Nyongo no gavana yino yo Kisumu oyo Siaya James Orengo bali na bantu bali ba azimio moja wametolewa maaskari maaskari wameondolewa wa ulinzi bono lende ngakikenyi kwenda kujibosigo tiktukanye lakini lete kusabana omorembobe asitore nonye tugusuguma byonzi tunomba amani ntuze kitigento kebe ikiagera Kenya ni yetu twins ikiagera already we have had enough or we are having enough asingencho emechando ense ya Kenya gendete gwitira ni mechandi mingi bobero we can't afford kuborwa omorembe at least omorembe tigobo tumanye tukurane no morembe tuchaye kurwania mangana enchara turwania mangana yo bolendi turwania mangana ndi yo bokibao obogendete guchanda abantu abange uruche abantu bakali kuiba rero mugaso igoro na montago go pickpocket yabuga and there's nothing you can do igobo naende tuisokomentera nga morembe tuyo bono busalina no bukukina kabisa ende toyorenga twenyorere michando amondora rokana korobekana genuinely lakini aroko enda korobekana gosarie ebintu goteka advantage nyakitageti ibintu bisarekera lakini korobekana korokuko beke batishona usokobeke na beta keire emantu tororena ikero moro bwakongire bado tororena ki serikali ngagego kai amaguri ebintu tumaye gosuka gochi bosio aina araga ndete kwa kana sensitive ya Kenya asamangana age siasa cha tuone itakuwa namna gani ndo arana bara ikurujinsa mu Afrika no mba cha sensi ya Kenya ne kro argo kwana obomo bo Afrika ngakiba gosuka gochi bosio asense maya galisa mwalimu oyomo na bwegetu na sibetu emyaka 35 years kubotekana na niga korto bo kabara bwa sodomi askuru alengo mwalimu manene na nde manager gobono na sibetu emyaka 35 years
Ingero rende ndoja abande bamirete batena yaya boende mbwa kora lakini abande bagatena mbuya asibetu efunzo kwa wale wako na tabia kama hiyo. By the way, that was justice. Anko matukara elije kuroikirani kuroikiga bono ilikuwa ni funzo 2021 yeah. 2021 lakini rende na bwadana ende libaga dio ko Korea appeal una bobu yana ende bwe kigambero anya to isanegeti na ende na boko ende appeal ekine kigetegero na ende kerole kanengana lakini kurwalia sikiana chetwe era na itwe sentence ya na is 35 years which is okay because kwa sababu inuna antu mugolenda abana ayanayo mwara mwalimu monene andi ninumo kole bichene so to me it served him well so that even ainde ekielelezo nifunza sabantu bandi bakora bunebi nandi baga discourage mangana yikaransanse yo monte egerege ntokia beire mwaba compensated iboli bubere butatu 10 so that mwatiga mangana yo again. That's very wrong. Naroje mobunge Ogitui East Nimrod Mbai alikata alikana deona njiga kekiri mode na agetomo bisekuru ase kiombegia Kenya Power talinji akabole muri kiwa mangana alina no manyete na ekiribu ngo bage doctored no yaga takaira ni maede bono rende ngakiora tena ninje na agetomo ntoro akamatena nje basta pasta kongangi mtu ona rende negere the clip was showing so okay lakini hata ni kia the doctor na tena ere it's a low binding system abako genda arore nagi igeko genda ratera ntwa baye bamwanjite sana abaki tui east kaso bokoreri bwaye ayundo jina aragendete aburi twigoro asorongo rwagusi tarenge mahange lakini aba musikuru ase county Nyamira mbaro bali ba araeto kurubikani tukire Jumatano ba boereiro mabwabo buna ngos ina montaro ko basuguma bakomo jomo bunge North Mogrango nere Joashi Nyamoko ngoriginde Joashi Nyamoko mubona ke amangana ara nayo karikogoseria abantu torena nera araruwe dia ekero monta mochiwe nere uikarwe ensemo yaye torore naki egoska gocha tio ayo ndo jinara abete tari manga abete kuri ntonya ensemo ya magaseti asimambi ya boniga ikiagera yenero ndistibyo bwansu bumugusi umwanjuma natakana kwera yebiro asinini ekero na manyana ekero na gonya go study asirinde karo dinankora jinga kichane na nyorete mangana kete ebukutora kodigeria igorona Yesu na bwate characteristics gite ngajigorina akasole nota kero gotwara ina sako yao nganyora na maene ina sako yao neroro ekotugureria na bwate chimbo gite na bwate chimbo gite nabona kwanto bande bari gojikana lakini abande ngo chita babaringa Sara tosome Matthew 17 chapter 1 yabo ningaroje na Yesu bono engaki yaye isire goika au jikobambwa ngwenda karege tuno akabachora boroki wa batatu mbarabia asede asante sana Mathayo 15 na yire kibunge kemoli ngana limwe mwili gotebanga okonjoka ekieni kwa Yesu na nyuma sama tukatano na limo Yesu akaira Petero na Yakobo na Yohana mamurumu abo Yakobo akabaira igora asegetune getambe barabuo bukaka akaonchoka ekieni kiaye asibale obosubwa yebo kaligenta buna elioba necyanga cyaye kikaraba buna umubaso na rora Musa na Elijah bakabaorokira bagakwana nere Petero agatebya so morokia mbuya intwe ko bayiga onyengwanja ninkoraiga ebigutu bitatu ekemo ekiao ekemo ekiamusa nekemo ekielija biasa ntoendelea go jinse mono ne aibana bogwe somera yone ndana ko nyakurina naje kurina nganyana abatatu Yohana atote Peter John and James
ebarenge ina sako ya Yesu kabisa barenge imesana but the Bible does not tell us kiria na ingiyeko gara Yesu abajorete ko be ina sako ya bono kama ikona na it's normal ko ba ina sako ya bono iga ekero bajeto akabajora batatu iso kusoma abu abamba jete nande bakarara gifazi jinde baraburi kabakona kusaba bakarara mate Yesu ajita kabatika agatira uja asigetiga bakarara na ile takabona tate moraire lakini bono jamzingina mparoje Yesu kana igagonjoreke anda bakaraba batatu bono bakaba batatu mai bakaba Yesu Moses na Elijah bajete batatu bajete John James na Peter lakini anda barone batatu bono bakara kama dina toroshi bigutu yabantu batatu na Yesu agonjo kanali ego Yesu ko zamana mbajete bagatebuna yaya uyu no mwana onyasaye omwe igona ego ikota ari nabantu gete bako babe birori ba masinia that's the fact uikota mbarura tana barabuna ndo ndora maiga tatoega uikatutare ometo mondra ko mojando gete na ebale group gete ose bale ge kosi no ni kanisa abakonya bale kwaya neroro ose abantu gete babeire amo babuate babu nakiko na Yesa kaira batatu bakajikwere tangandi ajetere bieka tangoroje amangana nawe ndenge keralingi gukwana lire ndia rabete lire likaraba lire ligacha likababisia likabisia bekero Yesa ari gukwana white mberujete ebikone sana mpaka medamo tetina mbuya gwa kora tuacha nae igo Yesu tangandi ajetere bieka tanga binde mena jida kabakani na mumasiku kwanaya mpaka kero na abokire so he was preparing them abadado ikona yego ikobe prepared mapema maedera banyona sinalo kunya kwegerwa ngora ikobe prepared iso so masara abandi ko jinze bonzi nabajete kujaka ali judges igora ke endo na de dora kwanana okuchaka mapema endo kirigora tuote tena esabari ya mambia okuchaka rero abanyasa akababeka Yesu akababeka akabaprepare mapema abantu ungaibona ungayaborwa abandi batigare yano ntoterbi because gachoreta batatu boka abana gaibade bade esukuri yaborwa bari ba Yesu abandi bade ba abandi bale batare okoma chikona batare nge serious batare active lakini abatatu ebarenge active baka bito medenero kito como kanali agayodene bakke nera yesanjete why mata bokwe bwana msore bangena why hizo nere arenge disagreement yaya he was just preparing ari como prepare na ke akomo tieri gojesa oje ko ri abunero kito chaka mangana kanisa mate Yesu na mwaberete ndi na mwaberete ndama Judas na aberetu lakini nende kati ya Judas na Yesu ngodange togo Yesu Judas Judas gwengede but akona nje koma chikwana na aberetu because kero Yesu atara kwana atete na Beyonce bia eri so I think na mwaberete igone naro tena aboroko abatatu babaze sigini kwa naye roranga kingu mogotara nere uikoma yena ingomo sanio ore ina sako ose ora out zako oikomanya musani nando maena omondo ngogo tieriale for the future gosa yani ora alimeta abantu bari kubwati Yesu esa aliba ejare ari kubalia esa ali ari kore bikone yani barabu lakini haye ngigeko gerora abwati Yesu osora abwati oli morenere because abasani bande barororo ara kuira kongo basani barara narororo okubwate okoli revenge ayo tamanyeti myaka gete ya maega ose ntato mino korete gintu gete obwato busanaye katagete revenge at the end of the day nande musanaro sara ora atware sali obwate gali ndiyo tagete musanaro ora atware sali ore buya musanaro ora atware sali okora mwajibeze lakini manyango musani ono rioyo uri ora agende nere arore bikone biao binando rago konya gatina akiembia na chagaiga konyoromete
Mondo tokobekere ensumu osokonyore gento ite kiabeire kebe tobo mosani oli oroje yani herene nibo ya roje yani medo sani baro sana ando baka ikago sabera mabe egera tigari nini atigare neni igo mono tumayena abasani mbarabiaba nande nga kitoko gena mpaka mateso because yo oli aba batatu walifumilia na Yesu mete eba agetense maumama isigo so mebugwe iyo nande Yesu kabidi aje kubatura bagetense kabisa so mebugwe ina bakora ke bakaka insekara masasa ali acha ali kabisa bakakumina ikobono ikomayena umosani onorori asimambi yabone umosani oyo nini bo yaroje umosani oyo nigata demosuke naye mpaka mateso aliyoje kometa montorale okonyorana n'uruara uza tokorana n'umosani yagitari uwesiona kwa kumina gaki nande mostly bongaso mede daytime naliyo konyorana daytime naliyo konyorana bantu bago feast unlike botuko kwa kumina otatanga yakale hando wadebana tikatokora maya kumonto kaigwete buya sara na gogoro monto ritunda mogorere kerare buya nalia kuri kare na gotete gogoro montengo ko mogorere kare buya tiako ganyarware nalioko ja ko moire ngoko nyagitari tabwa appetite tabwa tikende akoli why can't you eribo monto kare mo tabi mo sani ona gi ya lero toenda sigete tunyiro ene soda lero toenda sigete tokore gana ibintu bire positive mo advice bono no chiko monto kerarwade amangana makongi kono mwanchi muligeria check around you manyango yo mole komo ngaki nyako konyora no muntu utago konye no bwati right yokoba obugima bwayo bugatobetereri ko twara tubetereri ya onda yoko beterere we are not in a competition ngolika bwata basani 10 ikantu ale 20 igogo twara no twara yo mulimo konya na koma gose twara ekogera naru twara mubaro bwa basani abange they don't help abana benga nganaye bwiko kwirwanira igo manya abasani mbalengo bwatana nde mbarabie na kibaraso buguma impact y'abasani ekiyagera mbarabie nereriye yesa bwada barogu 12 otigira ababande ogiye na batatu igo na bwade reason na hayaba sigiri bwasi yabo na bango kwara igo hande mate esimieto bwate esimine rarore wade oyone besa gunsaba na tige kwa kiro monte simi yani monto akoroje na anya gusaberera yani ere oyo ngogwaka oyo no njimba oyo tata esimi yaba twali yakira kabe na eri uko ligo somekana ke oyo ngigo sekiabere indu kia sarikirika oseningi omonto ogosemera kitari monta naki oyo neji besa gonsaba oyo ninki agora yani nayo oromo sabere oyo monte abadena ki ohingo gwaga nayo ino njimba oitigana nero oibona neji besa gonsaba yani denia yani ayebono manyiruna nayo musabere yana kora surprise omonto limo modena na gutomeno ne credit ne yo tena ina mine tobo musabere mede na abo o kwangwa no nkegen monto mede bantu mari batari kuno ne nkegen yani oyera medina tabwa dibes no kwerera ole branded okonyara ole branded already brand yao ayego go sabera so na echinji mambi yabo na enye chakerero nyarigani egere mambi montolia kagetene beso kumusaba anyorenga nayo komwa amangana abebia adi working base nari igokore mirimo yawo no mokia to anyana mondo kiro mondo meda abogeta akore mirimo ya kiro monte gasieri agokora nere kumurageri lakini okore gasiere positive to okore gasio boibi medana wadana no boibi akora gosene bintu binda akora kunyanyaza oyo min ya ito to okore gasieri eliogo iterebigeri biao nande kwanyora esa endagira yao ya kiraritugo kero mobo buna tomenyete Entonces tonyore essential thing tonyore chianga tonyore asto endagira tonyore asto kuna na bana to basomye ikiagarto yo tena bono rende beso konyoni go meta mondre saro tero kana saving no nye yani utabe ani ere na rige tu meremo saving teyo ere buna yani ena bahari go yani how to mouth yani ere akoragera yani ere besa nyora no kuyi lakini leo ikatokoregi toko kana saving ocha matuka ikiare ndo biro bia kongire that's true ndo biro bia kongire lakini ndo kana ndo gase buna mwanya bantu ikiagara nende otaje kwengente ndio kwengentera ya ubugana bokonga bona ye adjust ekero to gosuka gochibosio bia mano ayo na yebiro
All right, mbia monora kinena ndi tokuru encouragement nganya sawa nyogo se seniri enora the position yogo konya bali batali kuenyara bakonye ekerubwate chinga kinokubwa ekyagera obisinere ntaike akini obisinere omuntu ndara ike igonye kubwate chinga kinokubwa naye koramaya ogende buwo tenda mema nenda zako biamono sana tetoligererie alimwa tutumere chujumbe wetera chi platform cheto chonsi wetera Ndizi TV News digital na nkoligereria noyo minto nkoligereria ale chi SMS bego nkoligereria ale fan page ya na Brighton Makori obe na abegete kenda ali mapema n'ekina bakonyara na Ontita enambe yurega bwa TV yao no tuli WhatsApp na nabo yetuma SMS una yabo Chris Arogo korachinse mochara ganga and by the way Chris Arogo na chete asumoyega bwa matanga he came, we met inkarabia sana. Asante sana brother Chris Arogo, Sophie Kemi Motangi, walimua wakilisha mashabiki asengencho kulikuwa na rapsha abange manyale tuwika kulende tunashukuru sana endege ndra igo bia sana tutare na bana senseme ya Jack yasini no manjubina mashabiki aito jitem jeto chonzi ya dora na senseme ya gomoka na go mantri ede dora debi umoroberio yo ngakyo kwebwera ebyewa kupatikana numero yo omegana gomoka na go monthly yokoletwa ni company ya Safaricom for you igendo korangirina agenda sesimi yao dial *544# karwa kodibo igo erinde nabo kobwate procedure kwenda ebintu mbiro ba ukwebwera ebinge boigo gusewa endase my Safaricom app ebintu mbira abo ukobwate procedure sara na understand the mono guru ya gomoka na go monthly kyagera nera bai karasta bagakwana nabo bisa kurwase company yobairani ya Safaricom pagato bigoro ya gomoka go monthly nande sara amekuwa kishiriki sasa tatuelezea gomoka na go monthly eyene promotion cross company ya Safaricom na gwatie kagoteba egendrete asaba customer bonse ndiwenso bate line ya Safaricom anyoko gwate mulika mwizi okumetinga onye timbo atima ya Safaricom app na kingo kora bro minta gote vire you dial 544# and option 4 obwatia machiko na marago egere naye bwe register go kwa beira second ya bali barabwe shilingi milioni emo kira omotienyi ekarubate Safaricom app yesimu yao smartphone yao nigo kwenda yo Safaricom app galia onyole option galia all in one nerororo ntobwata minutes only ose monthly minutes and ntobwate monthly data ekaro kwa gulirigo mbabwate ebyewa biri kwenyorera instant kiagere karo kwa gulirigo ngwenda ole gali nga you click and spin esanere go chagali with goodies what chi data 100 MBs 500 MBs chi credit chi sanchire gali ya pesa taslim anyoko bwate bahati karogo spin abekwenda round inga paka yatinina asebesa kwanyora bese awasesimi ya Safaricom witera M-Pesa wose kwanyora chi data buna ebyewa biri kwanyora immediately karobata my Safaricom app igobana tonyorwa gendra kuna ku register wose gendra kuna goswase umurubiri yo buno kuna go shiriki there are high chances of winning montaño millionaire mo no ninche ngenda to kuna go shiriki batanga on the wins what is line ya Safaricom eyo kantali go shiriki ne itogaiga eritogo kwa orwenyi arotogo kwa go chaisiko gabo buno motegereri tukolende Safaricom erotobwati mubaga onde bwensi na bago shiriki ebyo sana that is Safaricom for you yandira go shiriki erinde naye bwebwere ebyeho awakorwase company wetera somero gomoka na go monthly tuske asini bantu nda sema ya check asini asema mbia boni go manjumire karende tutobwatia ndore na assessimi yanire haisara Brighton na Joshua let us thank God for the gift of life and the care he has given us throughout the night. We believe same day true abana abababoke awdene family yane yonsi abana baraganga primary na secondary ingo batebye omokinoro enkubo yechingaki chire bosyo oyo narogo Chris kurwa asensemo ya bogusero raganga adena Brighton amange asabando totigere omonene nyasaye nero bwate obumanyi obuya because so wrong you think about them you carry more pardon anamaanisha kwamba
aba tuobogoria y'abantu ekiagirizo kunya bogori ni garabe gurudumu ose ni garabe amange umukorogoto asowe bwao igotigira Nyasaye wero Sara I did come na cheta samatanga kolende ekro yarenge struggle nene kubatika no kurobekano kukwarenge asebara litukoririria arenge saba ekaira abanta bange mbaikira na semero bilinde kolende aroga alijaribu sana koikaria sense mochia mangere asante sana agaika ororo abandi bara batumire SMS ya bonsinini makwara na Sara Dolphin Mora nimekuona Nicolas Ogega bado uko ndani Zumina Tut mwana Valentine ikiongoza wa Nionseri Edwin Matagaro Wilson Kenawa ikiagara abo na bado wamesema kule kwingine ili bagani diao. Asante sana. Mungu ananaro kwa upenda korwase company ya Nation Media Group. Unalete kutubwatia sana murobuli bwensa akina nywa nchite no bako bali na yabarutumbula ona bakoli mirimo bonsi beli shirika ya Nation. Asante sana brother Openda utambe asokuboka agotabanga lazima aligereri murobuli bwensa kiara Brighton Makori na Ontita na Joshua Uta. Tunashukuru sana brother ande asante sana. Mnyoke asensemo ya Facebook na bali bonsi team following ntubwate yabiri kimaobe abuna bali kikora save the same binde lakini bakora bwate abo Daniel Ontiri abairi no charo mwensi p tunashukuru sana endege ndrako na gutubwate ya Florentina Nyakara mbiamono sana ndochenga labane onami kwa chinsa mochia diaspora. Asante sana brother ulisimama na mimi sana kalawata banga welcome back Sara asante sana. David Mogaka naera wata keep up the good work watching live from Babadogo Nairobi Saboke Kegege kwa Nyamira County agote abotebiri ubadia Saboke na Elizabeth Oye bwakire bya sante ndochenga yobeshayo kwa Nyansongo Nyangoso ndo chibwakire buya pia sante na nagenda tukuligereria live Ocharo William agotaba good morning watching and listening from CNC biamona sana Berry Kochwange agotaba count me in na Orfa Kerebi kurwa Gesusuria Nyambanes DA Church and Fred Mosima kurwa Sosera Charles Onchuru kurwa Nakuru Asanat Nyanchama Lilian Penina Maoncho Sofia Kaunda Gechiko mwana o Daniel Mogaka Nyababu Peter Umwanza na Josephine Nyanchama na Douglas Mongera of Voice of Victory Station biamono sana Taylor Muguso Nduso na Naomi Kurwaranda ni bumachoge bravo agotabanga noale mimi asumuru bwenza kempaka omwele. Asante sana brother Keston Chari agotabanga is watching with us online. Asante na ndauta bwakire byakigima ladies possible big sorry have use money for manda okay oya ukwanira igoro ya manda mano kolende gesungukia atakebegeti proper ladies possible ndo cha soro chikochi you can rewrite again bange message ya uburunge na liego someka bya ekiongozi Safanaya Onserio good morning from Rianabo Onchali agoteba mark me present with omwego bwa aba koma Omari Kirandi Dennis Kerry Estelle Dani kiongozi aliro baliabo Nchali welcome back Sarah Ontita mbiamona sana Devi Bitangedoa Qatar from Hamad International Airport niko ndani kabisa salimia watu wote from Makairo Village mbiamona sana umwigo bwa bakoma Omari nere otebiro noali mokwani abantabanke sana kolinda segejo chinga kinebiro antoko basoma bonsi kwa batebire batwaleli tukuligia asante sana Dolphin Mora nero tebirenga good morning Sarah Brighton and Joshua ekene mominchori mitanga na mosera ibu it is not over until God says it's over. God is in the process of rearranging our destiny soon. Our testimonies will encourage those who have lost hope. See us to the top in Jesus Christ mighty name. Amen. Awatavanga have a blessed day. Niko ndani hadi mwisho wa kipindi. Oyo Dolphin Morako wa diaspora Victor Mondo ndo chagara kulika kora Nairobi West. Agotume ngora ya yego chiase anko ya ye Job Osira gake ngora nene ase familia abu Mondo ebwate obokongwa agote bancheze wimbo wa Diana Gesare nae tataga asante sana chinga kikuchira toke kuchitara toke
entumanyete ndito kubekera gotero kukulinde pole sana Mumondo family kiagera makweli na maroro sana. Dani kiongozi asante sana. Walter Rioba watching live online from Nairobi Embakasi, huku baridi nyingi sana. Asante sana na endelende soke burongekere obukendu borororo. Okinyi Dismas nero tebiro kuroiga na itambe bosamaro. I'm watching and listening live. Let me wish all candidates of Bigege Vocational Training Center success to the NEC exams which they're starting today. Don't panic. Everything you have been reading is what is being tested. Abana ba Bigege Vocational Training Center tobaganirie amaya. Asante sana Bitu Sosoro ndo chenere negesichakia morning kurachinsa mochia bugirange kon. Atimede sonombu atesia bo chakira Teresa Kemto. Umade korangana na chacha abuna jega kikoturwana. Teresa Kemto akotebanga good morning Sarah na Brighton from Muranga Noali Monsarige duini mocha machabe. Nero tebire kurochebi ngomberi goma no indi masumuro bilobuna botambe oboli nsarigo begi yabo Super Susan Mirambo bonsi baswe asumuro. Asante Julieta Princess Mesha otebire nga pamoja mpaka mwisho. Jackson Kinara muigo baba koma Omari thank you so much asoko munyora. Julieta nerana gendete kuligelia kabisa. Elizabeth Gesare Konate pamoja na Pauline Mora, Agnes Boruru, Tom Mosomidano Mayu nagatia banda bange ya Bugetu Disabure agotebanga mukae ndani. Douglas Owocha from Rescos niko ndani watching live. Onkendi Jona ondieki mheshimiwa bona uli kuligekero kwa bunge bonchali. Asante sana wote abwakiribya okorobekana ankyo lazima ama igase Dani kiongozi na kiongozi Safanaya Onseri. Asante sana. Jackson Kinara Korwa Tetra Park oikakiamo kamana onde imasumurubule bwenza ke Jumanne no muigo boba koma Omari yabokeri Esther bonsi pi abange sana atumira makwani bono mambia paka liroba liabonchali matega lia waziri wa maskini. Asante sana Claudia Nyakezi. Good morning team Ensakia, keep up the good work. Tune in. Biyo sana mwanyumeri abongati ya mashabiki aliaende utuma SMS ya basi mambia boniga kolinde ntobe togo jisoma asemambi yabone kasya okora inegenda ukitoma indu gasi duno jisoma pinajanyare chiko studio asemambi yabone twenda sense mine studio kono tutara ikorro togote bigoro yorwenyi rwari bana mpesa business number 88090 eyo na se business number umayakubeka amount ne myeyemo edieta os account name Ndizi igobono Joshua kubeka bwase TV yao ne lina ine kanando kwenyorero rwenyi korwa sikitaseni kyao Ndizi TV asemambi yaboniga bathena brain now and win yani gosori na ndo nyare gokoba omobui obwere chishilingo jiri bukomi ase wiki omondiriga kwebera 200,000 endo korange na lipa na mpesa business number beka 888090 kwa bekirego account name Ndizi amount ni shilingi 100 peke yake. Wenda ushiriki asemambi yaboniga na bole bwere chibese echo kindura jingo gobeka na jo chio kwalibaga yo kwebwera chibese 10,000 asemambi yaboni. Asante sana igobono play and win chira imeyega tasenikia Ndizi TV tobesogoti gwamageka bunerega bwase TV yao amachiko na maragona maroro kigima chiesa webwere ndetayo okobwa onyetara gosoria narori kimomanyo soro korwa litaro kiumbu olikirota birakondani narori kiungo Safanaya Onseri irene ironkenda John Onkendi Jona ndiye kimashimiwa mutabiringa. Asante sana Matangamondo. Asante kwa hoteli ya Buga au tebanga amerepresent Joshua Masaki kwa Sudan niko ndani. Joshua Masaki habari ya Sudan karibu sana karibu sana ndani karibu sana ndani ya Ndizi TV anene asomoroberio obwensa kia kira litukira Jumatatu weka lituko lichuma
Sara tutarenda asensemo yomotimo gasinini nganchire nkwane igentongere gaiga sinini lakini ngotebune mic yao ogunyirigeria sinini igentongere entagete ndarigereria ekemo osebibere nerina abantu usite tukorana sensemo yomotimo gotokwirana nkwane gente getoma kwenda sensemo ya magaseti asemambi yaboni ekiagera ndoje na masasi yao atwarobo kurikanwa sinini agirende na bongo ko yarari onya koroveria ekiagera that's normal egento kere nargo kwana ngerina ekero abantu barasomo sangano eita namabe eita numurobiri we barasa ose numurobiri onde bwenzi ga kekero kwa iruribaga kabe omuntu ogotumeka chinga kiri kwaewa kukwana egento kera konye omuntu gosa abantu bari bare asensemeyo ingera na kwana iga egento ngerena omuntu eguribaga akwane gosera asitwa batomoyega gose no mwarimu rekortaya gose no pastor rekortaya gose egento de kyaro korekana sar no manje muri omuntu mago itaribaga wa guribaga na gose no mwarimu rekortaya akirango mwarimu oyo inkiako omuntu mago itaribaga okwana oeta bubaracho oeta nyamakoro toeta no egento gena tikatutumegena kwa gujida kaibere utrezile kejya ibere tebana yaya antwa sara okorire mirimo naintwe igasi akorine mia kenya samusen egetoro kiane nik yes tiga gwete meso sino imagweta karantini gweta nyamakoro to gweta gesima gweta nyakongo yani okoira chinga kinyinge nandi kwanya koirorera ebinto mpaka kwaga Jumanne igone na ekero kwa iruribaga andonsia soko kwana litumeke buya nande litumeke like toge chobantu gose kwanyorana gose kwanyorana bono goje koja kolete bitina no enase amakweli arenge oja na mondo gake mwana minde mwamoita ekmakora ki bintu bira bigo bichungus ya aendi kwaba kemanyi tumekariba gari sini ni kwaewa akwene kina kwaretire point gwaretire ringana ryokoremia gose ringana ryogosemeri ndibabuna ayebono ekwareto kwemurunga niyo konge ekero kweguribaga rya ogokwana nonye ne barasa none barasa y'umugambi garangire barasa yamarwa kwana na yaya ngakidokora maru iganine omuntu mago kwana sara yani oetanana by the way we have those characters na maene muntu kairuri bagakoranga akana inche na kwakabaga nanyora mpaka cyo kururi kondo ende yabo ko gwetana no lyo mwali baga na ndi yabo kungusana no konene igobono what are we trying to say akabaga kali kwa irwe speak with a lot of knowledge no bungaini that's obvious straight to the point anya kwate no kwakiro mwalimu okwaeri mate mwalimu mbiyamona sigasi gwakorire asokwenda to gusabira maya this is not the time which nege torokia nenge this is not the time which akanga no ndiri kwalenge nyamesabisabi nkabo mwalimu nkaba yo mole ko basemia didio ga ku transport kande tago ande ngakobwati gocho this is not the time yo kurumugano mutambe nyakwa gudakemo tumeka chi second merongene na isano metagonyoranga umuntu gukwana buya kabisa within 45 seconds we're done ekiagera totebena no mukutano uri take 1 hour na mubaba bantu 50 kilo montahe 1 minute mutaongea nyinyi wote kini bono pana ande gento kende ngerina tikobo kya magombo negento kya korekanete nebona lyo kereta ende abantu mete no pastande lakini ndaraba begerwe egutwa no na ba pasta ekero kwairwa okurandia some mudi y'abantu nebankwanyurwa ke kwegwa some mudi y'abantu basomere kibungo tigako bana bono tetekora 2 hours surely hande gento gerena ekatoji gukora tonda sinze mama wacha kuigotete abache de mapema eno mukutano bwa school gusina abana mababege to mubaso wacha ori to bwa boli na kanyama gasambe koma yagote hani ubona ayogo itege to medina bible yabo bwate barali kende abayibuli yabase barwa imbara akora kende mu bibuli otararusi ngombe bweri ayatata kwa mago muitia mangana no we should run na kimukutano okoba held up tokole nanda abantu bagen
unajua gento gikukwana within a short time giko stick wango asa mango y'abantu use umuntu uri kwari wa address but the moment yokugenda wetani mupaka kwenda wakora chinsa too much of something is dangerous umuntu akwimuka taiweti kindi kyonse so tikatulani gutumeka the shortest time possible aso ku address agenda gete within the shortest time mukolete nandi goko ba remember de abantu bagutaka all the time ngoli and keep time. Buya sana. Tuenda sizamende ya studio manjumuliria tokwirana tokotebi na ria sanza magazeti yedi tukora lero inero Ndizi TV bwansu pombo Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii nigo bono yakonikirundekerene nagokorera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkorbo Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nichisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omu Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekero kogende nyakoe. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chirerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerure gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito nabo igo togochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gotekeraga ase ensecho ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria omuremi giata company ya Sidco nigigo kumanya iguru y'ichimbusuro bwate echo chikwa mabwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwa rigesa igatie chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda aseke yemo boigo nige kurwe ndagira
mitugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebren ko byense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyirirwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase ekeyemo niguragese chigunia egatie 53 kwike 55 chichikiro emerongo kianda ase kambani ya Sidiko nigotogokora utafiti ye chimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbuzirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesato kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yeligesalinene Ndizi TV obwansu bw'omugusi buya sana mwanju muri Ndizi TV na twarura sense miri ndi studio karto to so sense me magasetu konde mwende to machi SMS tino asimambi yabone kro sara ago dirigeria na rori girega na ingane ri mwa kwana karto kwanda sumu mugo ne rigia ande no boene ekero monda de una kwane rieta ga yo kora ri kwane teo de ana buya mono no etora sama be bwa kire iga nini abali mai gari bono monyi wede imokingo ko bokona muri moyo mon akishwa ana juhari ona te bana inje ngoro ku Joshua uta ngokora ne taseni Ndizi TV o asina jagaiga ne koligi anto kole meremo ose oyino muirione na basabeira maya that's short and clear ejinde kenga nayo second ose 20 seconds then second bwakire no tora sama bono na kibali barogoroke abange na bali mbiye mole nini haye bali mo kugamba ali koraira ngora skania manene tari gasi ya gukora ayete bana inje Joshua uta kurugita seni Ndizi TV iga nini enacha na kol mbiye mole tiga na ne bintu binde tiga ko bono na ye hiro amatanga otete ko munyakiro apana ande na debya bantu ndiko tarengo na ki pa manyamu munyakiro kibako beka matanga no ina somoye tebo muntu tama edi kolera utama edi semo utama edi abakoyo utama edi aburugania bantu that's true how muntu bwado manyi azinonye no koroberi miroberi ende onzi no ene ko munyakiro umuntu manyite muntu ranya go contain abantu muntu omanyete what ekekerege ko muroberi obwate buno no mwalimu urara tema kumana omwalimu ntare mwende abantu bayekenyero namayedena chibyombe mbiro nati kupete mbiro ebinde tikekobe ko muntu utamanyeti yani amayedene chibuti abegete no embrate tueti asante sana that's a piece of good advice kiagara matukai chuma goto chandana sana na agenda samatanga yoyo mobu mushiriki witu kwa Kisii Central chinsa machanya bioto sengera basotu ward mu pastor olengo rate betenga umurobeli ntutu aleganiriga naiga Alhamisi na Ijumaa Alhamisi na chinkwana chigokwana onde bwansi otagete gokwana umekaribishwa lakini tuko le Ijumaa nkwana nchika hiyo na marandi amona matera onye gotaito gokwana ali tuko le Ijumaa matanga na manga akoba na okoimoka oyende muchionde iga onyora libagali okwana ego bono naende tigato tuare naronga amatanga bono ga chinkwana we are past chinkwana we are past mega ne mega nankare alenge alini kuamuka korweke bungo na korwa amaliga sikuize bakonyero kambe basa amaliga osero ngoli na roto narete mono igo mangane chinkwana
ilipitwa na wakati bantu tigaba kwa ni tukulia akoletwa akitoka tebera ngendo musafara mapema by saa 7 saa 8 mwaikire bono ndibwe stiga kwa na bunatagiti asante twenda senzemo ya magazeti tukurare ni torena nari airobori tokurinto taraiko kwa na SMS 23 tutaraiko redio ni mwenga kajiado tebirenga no ale me watching live Sarah and Brighton biamana msurengia na korode kurobo mwancha niko ndani na mheshimiwa Honorable Doris Donya Toto Aburi na Yobesho Beshaya na Ben Mumanyi biamana sana Suziri Ruma White good morning baba whatever watching live from Kitutu Masaba Makungu Yeso Kurwangong tuned in na Kirandi Dennis Jackson Kinara Sakari Makori Muginda na Bonsi P awatebanga okogoro kwembata na nero muganiria mayasate sana mbali batumire SMS magega ande gandira guchituma ikyagera ntochirigeririe bona tigatubire usono bwatemo ya twenda senzemo ya magazeti kerebere bitu byanda kumnyoke kyara kyamnyokire dakika isano ibere asechinsa sese ya bona mambia iko daktari akonjiani tunajua kwamba akonjiani kukuja ekarawaje gukora mujadala na Sara asamangana afya mama I think mujugano sekawe kandi tutambia mashabiki wetu Sara ntumanyete na banko batebi gusira ndandi tokumuganya whichever ways kolende turarigerira mono iguru ya mangana ya respiratory ngana yoko ya nabeire abo kongusa na bantu basirije ubugima singincho yo gusinyoko ya na ama turayaruke lungs ya garode rimora ginekarara mange ama lungs timete Gusii bakari kuna kin lungs they can talk about lungs respiratory system what happens monto sinyuko yana the new monto is under machine montara ICU montare HDU ntete kumanyanga na kitogwetanga egera maito tutware health lungs egere respiratory system ebe clear abantu toyane burunge buyasane kyagera no nekero ya lenga mangana covid most people again they go affect na mangana yokweyana bono abantu babekeru oxygen okay nanto na oxygen bakabera to the oxygen is so expensive very expensive nekero go ikirali it's so expensive unlike toire natural one nekiro ikirali elibono ukale kugora si kazlaizi nega sengo musana millions of money ono ndotara tumeka besecho daktari acha tataina tukulinda ebimo byaito mono ensemo yokweyana respiratory system nero lungs tetwana bana senzeme magazeti katoka daktari ajaja ndani ya nyumba buna botamire ngombate gazeti ya The Standard na nchi ni ngombate gazeti ya Daily Nation si gazeti ya The Standard bechintanga ni gemorega pressure mounts on all over meal protest yani liberali nyingi ni olia begro ja sumra yo mokoro bwense ya Kenya Emilio Mwai Kibaki murayo mokoro Uhuru Kenyatta anene ekero ya machiri korekana buna niga karego sira amandamano yabo mabwasi mio ra umoja kolengana na umuriki wese ya mure na security ogive have tasked yani ni gobono bairwe libaga lioko investigate amangana ya ukwaneka muna former president Uhuru Kenyatta niga karigati yogosira omobwasi mio ra umoja kokoro kurobekana ase ense ya Kenya ekero bakari como price resources asenjera ya mogose eyende ayundo jina aramurikira se pechintangani nindo jina Uhuru na chodira abo nabarayi basimio ra umoja bakora onedunisuna na bachodire igabo ase bechi entangani karonto uskobo siasi nini omwanju mudiane eri komurekana shakahora bono ni gobono aba emibere ya ikire 400 gesa emibere ya kurusi gwalia goikabono ni gono jina ya ikire 400 se ensemo eyo nindo jegaiga azina bamurekerete igoro yaba Kenya na kibagare koligi gold azenzemo ya Marsabit bagare konyerigi sana roche bantu babekira abuna boko jaranga kibagare koyerigia boigona la sebeche yene murekerete na ki amangana tin crisis na ngaki aba yaroganamna abanta bangire bakare kutwagende skuru asingi njobo tumeki bua ama riogi ose sigara gusema jinya sole okonywa nebintu binde ebirire na skuru de karigo chewa buya ayino jina aramurekeire asigaseti entangani gaseti ya The Standard inganya libaga ntasoma ndani all right
bia mono kigima mangani ya shakahola bone yo 400 bodies I think igoro naende 12 ya rusituwaroro that's too bad chana kagitinte nkoera kiarenge it's a continuous episode na bangi barali bado ya igazeti ya Daily Nation mwancho muligereria tali mange mono kolendera ende tali make mono ndochengane ire obolito ne ya Raila Odinga no muraibwense Dr. William Ruto ekerabono erense ya mabera yabara ya babire osempachiko igwana bakole chinkwana osempachiko igwana in any way so that amandamano gosokorobekana nkonyara ko wikira na litkolya nkyo inyoranga onyage gocheko baigo rolense ya Kenya ni chikubaganeka ase ebyombe gobono omwanchwa omurigerie gazeti yeiga engane mwamu nelinga enough is enough eyo nengane ya Dr. William Ruto chasoma bwazimilo moja omurayo Raila Odinga manazimio brigade ekerate nino is ground na ngotebanga hakuna maandamano Kenya hatutakubali uharibifu wa mali ya Wakenya na kupoteza maisha. Watabirenga Azimio can never hold a peaceful demonstrations. Kolenda on the other hand, Raila Odinga watabirenga kikatiba, kisheria, maandamano inakubalika. Iko watabire litukolia nkyo Jumatano, wikali tukoli Juma, kutakuwa na maandamano. Vono Maison CP, nigaligeretio mwaziri bobole ndibwa imekithura Kindiki. Omo trenelibwa mangana ya intelligence national intelligence service boss Noden Haji no trenelibwa banyanyimbo chief police chief Chafet Kome abwemerangali yabo eirobultomono asegazeti yo ayo no bagwesomera page ya 4 na 5 bayigone page 15 na kabere nekamulikirete enough is enough bago manchumuleka rotokusuka bosyo ndochenga scandal neregaiga ababunge bachakire kuligereria engana yebikorwa se shirika lya NHIF amatuka wango igantu arora scandal nebwatete company yo akerekare okora chi deals chitaliburunge ekerobono members of parliament yani members of the public niko bwate kuikalitukolia Friday go submit their memoranda asamagacho yebunge kuligereria chi dubious deals as a company ya NHIF ayoni gara bolito as page ya magega baigo ko ngana nerega iro bolito igoro yo mwaziri bwobo cheno Susan Kuminja oyobono soera irwe gosengana yakiwa se kigambero enakuru doctor nigabekire kina ase high court asoko maswero mwaziri yo Susan Kuminja ase okorwa a promotion ochi ase junior officials anakoba mabaga igoseko bakini ya promotion to senior management positions ase wizara kolengana nomo nyagitali jo nigekorolekana nga mwaziri tarabwatia machiko bunabwenerete mbaro babelira se position ya masege kiamatuka mange kolende eiganigere mamincha yelichika yonto yasoma page ya 3 boiganse moyobolemi ndoroche ngaba Kenya bono bali bagotole cha wetania bakoli mirimo chiri bibere nigo bono banyolete a first win ya last week ekero mona chibino yo mukuru wa sense ya Scotland anjerete petition ye case kiabo gechigo proceed me ya UK despite opposition kabisa koro multinational abuba kwa yunge kinekyo niko kiwenete koba handled asense ya Kenya ayona irobolito asipeje 20 na kianda na mangana ichigosoli omoaki omupire giata omupira o tennis yoli myaka 20 Alcaraz niganyara kobaga ko bobobwi maiga yoko mubwa Heralds ase omupiro yo sensemo ya London ose Djokovic nera nyartko bakagoita na konyoro bubuyobo igonero irobolito mo gosoli bwemeke 20 mupiro tennis nere bono munyangongo asense ya London ndochikana rayo mtobrate no manchu muligereria airobolita sepeji yentangani ekarongwera nase gaseti ya testanale beji ya gatatu niri murikithena amangana adnate na school representation amangana drug and alcohol abuse na rabono ya ireire ama ya ireire
abana gutagende skuru asiji skuru au asense yaito ya Kenya na bali baikira asenka kia Dorsens nero ya iri nero netigarete koba igetange kanene akira abana ikoragana mpaka rigo skuru buya nyasoma ayo asebeji ya gatatu aralira nyora sebeji akane ebeji akane gora nyore na ngakibono umurai bwense Dr. William Ruto akarekwenda asumurai bwense mukuru Uhuru Muigai Kenyatta anekera akomomoja bunanere ukaregosira okorobekana ase ense ya Kenya ni gondo chebo igwe karutugata se bejeyo ni gobone kigambero ke High Court ase county and it High Court in Nairobi bono yanyarde ke gokana igoro ya omo Kenya yomo oyejete ase kambero ore kwamero sonya biashara yomo ore kwamereri obomo bwasi miuro moja gotabeka amandamano litukuryangyo ankiende na ichuma ringanerio ni ore achigorigereriwa gochi bosio kerobono bata ose koti tadeneti okorobekana uko litiko ryangyo beja ata no mone magedena azimio la umoja ni gobono bakari komoja serikali bunanigo erobreti gochiko obeka chiguni kose abasarie gatia karaba chukorobekana eriwo chigoturubani okorobekana kwabomo bwasi miuro moja wani Kenya abaraya bakorawa na omurai bwabake asebunge ombio andanyi ni gobono batena barabu okorobekana kwabo oikego chikogendera nande babolire serikali with distance uzikwebeka ensemo ekero bono bagothana barabu lasima wata wikabaro bekane Kitu East MB Nimrod Mbai ni gori goranya theka okana buna ereta nyale diga ko mwatiorwe omwabisa kurwa sekyombe ya Kenya Power ekarabete grid angechinsa inya buri tukore ni gadena ya ere no mpasta na ndeta bwa tiembu eyo yogo kongonta gosiyo gosunyunda monto onde bwensi nino jena pasta preacher ose gribat deya oyo obegere twekina buna ni gale ko ni abana omenyeta sense ya America ni gobono anyadega kurusirwa mamochayo ekiagara na bosaidi mboyo boisaine buna nkoibarenge abana nkoibarenga abana bono ni garo mosibore ande barajera nego chia sense ya America ayuni gakonyanyara sebechi ya gatano na kabere karto skabo si asinini nigotokote nigotorigeretie peji ya kianda imuregede na bono abari basiri obugima bwabo kurwase kubatikana namangana shakaora nigobono goikabono baikire 400 bari basiri obugima bwabo ekeremebere 12 anyareke gotoka aburi tukigoro kurwase nsemeyo ya shakaora bado utajisomea umanye na shakaora negendrete gotwara obokongu gose bado emebere ya ere utasoma ikaseti ya testana libechi ya kianda. Alright, tumbe mono sana. Ni afueni kwa huyo mhubiri de ya kwa moroka aso kuruseliwa mamocho maega yugo tangu asigika igitambe bono ase gazeti ya Daily Nation page ya kabere oyo mto Brighton no mwancho muligeria ni mulikirete igoro yumuliki oyo mokoro ase company ya Nation Media Group yule ko report mono gusore okore migano ya amangana afya usamangana yobo chenu Elizabeth Merab oyobono nyarete koba kago siri ubugima abwaye kitariki 19 cyumutie nyoyo mega yo gutwara umuchando usikosel anemia korenga no muri kubwe gazeti nigagotebanga amangana yobo chenu anene sikosel anemia yabeira umuchando sana samatuka wangu iga ayo yabeira umusigo monene na kuirira abantu abangi kwendera gusiria amagima igo bano yo bwango iga no muliki karo kumurigereria no musubati umunyakieni kigima nyero muri kibagazeti atanga na butoletwe nonye no kugoro kurende nkwa mutanga ase okoira na semirimo yae na kugendera kurigia emigano yobo chenu gokonya abakenya igo bano twasabire family ya Elizabeth Merab oyo nyara ko bakagusiria obugime kiagara intuni gotwa kire igobono bunabali kipole sana ochiase ya mate eyo epeji ya gatato ne molekerete
igoro yomo waziri bobo chenuna na kumanya bulitangani inyorangana kimunya gitali yo mukuru asense mu ya Nakuru achira sekigambero gocha komosoera omo waziri buna kale kwena na chi promotion gocha se junior doctors to senior positions ase ewizara ayuka gendrete bone pejakana nete beta maison si pibono ya Kenya nigaligiretie abarai batano Raila Odinga, William Ruto, Nurdin Haji, Koome, Nere Jafet Koome, na boigo mwaziri bobole ndibweme Kithure Kindiki, ngana kibago chugotigense, eba isako genda back to anarchy. Abuli tukolia ankyo, turaganya tolenga na kiara. Yuka gendrete, tuanya ntuwaruchinga a security chiefs, lituko liegoro mbaumira netansensemo ya Embakasi, okwanira igoro ya protest iyo cyakorwa litikolia ankyo ndoche bicayo muri kyo butamba se wizara yobulendi bwaime nere Raymond Omolo ntumanya yo asenchira yoboikirano ndoche page ya 5 na kabere ne muri keretenga Ruto Camp seek deal with Azimio to end protest chinseme chibire nigo batagete kumera na okora chinkwa na subwango eliyo kora okorobekana koroberere lituko lia ankyo epeji ya 10 epeji ya 5 na 3 nimulikeretenga na kibono omonogali bwe bunge ye Senate nere Amason Kingi oyoro speaker nigo bono anyolre critics enkongu korwa senyombeyo ekero wana baseneta bange bakareko momocha iguru y'uburayibwa yebotali ubuikiranu akolengana barabwo nigago chibuye bereka gosenigo ochia otwara buna mapendeleo ekero akuruko na chakwaye ase Senate ayondo chinga naro aire obolito unless ntumego ikase page 12 ngana yale ngase gazeti ya Daily The Standard igoro ya Bishop Dea oyo nyartko baga ko ruseli wa ekineke kanya kiabeire asigika egetambe ndochinga yo mtobreto no mancho murigeria abo nonkora tigera sebona kerongo chikuligeria gochimotwe tuchikorora mangana yechi county karoto goskabosio kine kigia omo pastor yo evidence byabudete ose neri made ekot nero nere fansana bune bosaidi bokubora igopado umeachiriwa nabora anyana mondra kwa tegento lakini bosaidi bokubora yabura nande ne rito korabura na ndiro monta kubwatu kabisa ose na koibeire simu yani naboro jina Brighton onyibera anaba mtana uchunguzi umeanzishwa uchunguzi umeanzishwa witness yetu okay by the way yani I've never understood anyway because kangonya ndito go deal nigento igari ono watu ngato amatuko merongevere na nelimo tokorobo tuki bantu baenda round at the end of the day evidence ya boromondo bwatokwa so I think as a mangana justice a lot has to be done to isukuru se mangana yobo saiti mbororo bole for example abantu bagite bakaibaria suneka baita abantu bande kibunduki bakaje kumachikora chibicha cyabo njiroro andambaru et Somalia mbaru etia ndia tano pona toma dena uchunguzi meanzishwa mpaka ririri Montero sirio tindekirwe yani mpaka ririri osona ni bina binde mbiro bigo chaka biacha at the end of the day bienda bia poa bina wana muna bia lenge bia kumete mbio but after so many years wana uneke wacha kuunga usaidi bwabora lakini this according nje justice teyo nayo ririnde no engo de abantu wasani bane no eneka monta abogirige na de dokuruta kore bacha because umuntu na wakagoite familia yako ndio Italia ama ngana na bara uchunguzi itaendelea ose ati ameajiriwa huru ayawa kule and most of cases yuko birigereria turiko machikambero mono lakini suko cases nyinge buna chiarenge chekera ndia makweri osabete ikero monta tugutirwe ori o eita o agetu agakwa usikendike kamobera iyo kitu inaisha victim kera ya eniwe mangana yuairi inaishanga sijui mbona abantu bakorza kubwatie kina oseningi
hano tima itira kindende in Kenya. Kenya ni nchi yetu. Atutaiacha milele. Sawa. Atende beji ya 10 ne kamarigerete gabuna amangana a traditional osamangana yige koro naro aireire Zimion Kabwente Nkechi oyo sirete tare 26 last year wikabona tara niwa kubwata kanani gabwata barugi babere bone kerba kungusana nana ingota kere komotindeka igona bugwa someromo mohano yo asebeje 10 orendinga kyamangana yige koro na arakari kuirira bakabono mondatara tinde kuru mwakori igabantu babutire barosire gegantu babutire barosire nande bachire ebeje 12 eri murikire dena amakweli no alebu gosogo tarirwa kwa basubati asensemo ya Marsabit Gold Mine ne robono ya jage kole to boba asaba menyi bensemi umwana inoli gira kabisa una mangana ya makweli ya beroro na mangana harebu na arakari kuiriro boba akwene kiwa senseme ya Marsabit Gold Mine ase ensemina bogwe somera olieli asenjera ya bene ebechi ya 15 niri murigithina bono jiriboti nigo chigari kubatu kuna Kenya na Uganda nigo chire chinze jiri chekora mangana smuggling asensemo ya gold from South Sudan. South Sudan wengena liberera ndindie tora kini ya kwanika nense ya Kenya na Uganda okora na bakari go struggle sensemeri ya mining abinye somera se beji ya 13 gaseti ni ya The Standard emambi ya aboni aindo jinsara na aramorekeire ase sinchera AM ni yende na jema yo chikora sensema ya counties. Asante sana ndo chenga nara yu asibono kolinda samangana ichi county na Mangaro machumule na bakwanyorere gazeti ya kolinda so wengetu drivers leaders diva on strike nyora abarundi ababechi galichoro gendoro tambe go long distance drivers and the conductors association nigobono mo executive officer Anthony Mutua athebire buna okorobekana koliba abwate osomugomo bwimirimo onyare ko bakogoika omoelio keroba tagete koligia chinchira chia burungi gukura egento kerirete okorobekano ko inyora egento kerirete ne liba tagete inga akaroko chikori new driving license oikana endora endo korogotemwa ono bagotebanga na ende nechi krasto kuchikwenda gokorogotemwa ekarotu arundire miaka ne miaka kolenda inere nchire ya serikali eligerete gukura mibasoka ni menge yogende tokoreka sense ya Kenya akoranga barundi abange bebire amachiko na marago gusonyo somete miaka nenda miaka rudi bono bwebire igo mbagendrete ko na kuligiriringa ne yokorendo omogomo orokoranga oikire omoelio waigo musacho mona nyatko baga ko beko byara ase county ya Nakuru litkuligoro igara sike egetaseni kya banyimbo kya Gilgil police station ekera anyatko baga ko beko byara musacho bwimeke 23 yule boda rider ni gwakagire kumubeta umuyumo sacha oyoranko yaye bwimeke 30 ase ugweta na chinkwana igobono oyo moninke nduare no yo mono arasigita seni kiaba nyanyimbo bo igo mwanchu muligelia na mange agendrete congestion persists over closure of Liwatoni bridge nero abantu kurwaso mucho Mombasa bagwetera ulende bono buna siekire niwe congestion ere nene mona se county ya Mombasa ayono bokwenyorera ase gazeti ya Daily Nation. Kericho Green Stadium set for upgrade ahead of Mashujaa Day. Nyora bono ayuno nyanyole piche 22 ekerobono chishere cha Mashujaa Day nyora go chira koleke asegetie kenene ye chigosoli kya Kericho Green Stadium ekerobono amaliga niagendrete kuna kobeko ndibono Mashujaa egucha ya eko batare 20 mwezi wa Oktoba. Tarehe 20 mwezi wa Oktoba. Aigo bano amaliga nagendreto koranga no egucha gokorerwa. Nara yumwanchu muri na mangali na bokwenyorororenga na kiaba abali mibakale kogendo mogomo na barabwa over illegal grazing ase county ya Nakuru bantu barabo bakali gwetani mibaga
asokoligia bonyansi bokolise chombe chiabo twarira bangi bagwitana singenchwenge ye yokoligie genteke kiedab bona se tugo yabo ayuna gendreta se county na Nakuru baige county ya Homa Bay ne libono nga the county government failed to meet its 1 billion annual revenue target keraba sangireti 859.45 million in the year 2022-2023 Igawano manchumuligeria na mangara samanechi county na bokwenyorera bwesomera senchire ubwikira buya sana jengorera segaseti ya the standard page 15 na gatatu ni rimwe na bono omurugi oyo kabeire omo munyakera ubwekombe gerikyo bachara munechi mbebe furaje bukati omurugi oye ugare kurukwa buna nere meli wanyonyi jebukati nikobona aliete ira yaye asikeroge yaye gwa kya Revenue Commission on Revenue Allocation banajo kore mirimo yaye nomokia no bwikiranu asense yaito ya Kenya gone na wemeremo bano rende bano rende ngete shareholders that's what the mbate ne shareholders bano rende ngakyokora that's nice aba MC ni gobono ba iranirere bikaro byabo maiga ya matuko emetinye tato iba apikoteti emirimo yabo ayenyore bwesomera sebeji ya 15 tato nandabuna ngokora sensemo ya magaseti korende gatigia kericho nge ya jag renovation asensemo ya mangana amashade nge alenge kama kiabo kilikia the mission dibuna shabana ngojora yale ngati getie ikyo abya tu bitiange bitate geti kya wendo ne kyo ne kende bachugwa kerengo yabo aneke geti kya us stadium ke gojo coronel renovation okay ngobone minetina batyotere bali bengo yongo kibari komisi yange kigemu sana na iberega mete konyana harone n'abantu twanalire ngo ya shabana bono nande timetina oko chikoenda gochiesera isiko asigika kyama nkeigo nande nigera jiguirani omwoyo uri amashabiki abwatainse eyero byasina yes nabira ire nisiko sawa tubonye abatware ose mena Gusii stadium bono shabana itajesa na Gor Mahia shabana itajesa na FC Leopards shabana itajesa na Tusker bona abantu mbabwato omwoyo na watu zaze timu yetu ya soire league batubona bande batebu na bachore kericho bono kiaruro isa renovation ero ya jage asingenjoya mashuja Gobono na wendo maybe a wendo asante na barali. All right. Mangana makongu sana azinyamzi di trigan tebirenga sara na Brighton niko ndani no wale kura rungai Nakuru di periason serio nere no wale kura chinsemo cha Nyansara ibuli bokione ninche bundi chimena live baba Vansi Kerry karibu sana leo ndio nimekuona kwa mara ya kwanza karibu sana sasa wacha pia mimi nikukaribishe asante sana by the way kibono kinali ukoboli nabwate goboli kwa ngetuga ekwebo gose nabwate ntorari daktari wigire kwa kama daktari wigire daktari amejaja ndani nyumba boring ingwari ko boli nsoga I don't know kiachire barengo ko boli ingoro yage chukati kwa ko boli I don't know ngoyo aye ingiro nyoro ze wano twakone mpaka mambi kirare ko boli I don't know ngina ibi ngo zire nije nawo zire okay. Akinda inyore, I will probably ask. Nabura inyore. Yes. Oh yeah, na inyore. Na maiga by the way, na tumwa speaking ngwate ngaba aba MCA. Bono bairanire back to business after okoraenda sum motimo komogetorate obo. Anna nyorete mheshimiwa Jimmy Kenyanya safi tumena nitase duka gitega yo kugura guri bintu quick mart anyway agankwani agante vinchenkwan Brighton Makori na Joshua safi asante sana na antebe tinga tali kunyaro ikasa mangana ya matango mwigo mama alikuwa pale China lakini wono mbaira nete so megana harayo kwenye na achandi girenga nkikeli bono na Jimmy Kenyanya mheshimiwa Korwa Senzemo ya Tabaka tumeshukuru sana maiga ikire daktari amefika kwa nyumba bono ngoji kupatikana na Sara nara kwana ntu ara baba basaja boka elio girito kama chiko bali ritasi nini lakini tulijaribu sana lakini bono dero ngo tengo balance
Mare binde bikongo dala mama roira makongo kumia ke. Daktari tu tokore biro. I'm really thankful aso step in. Na bigwene inabidi ona rene gyokora rene. Bia mono majumuri ngeti to nyara nae ekoragensa jinsa isano ibere chabo no baso aseme sema ngana mayi kolete na gyane to wate kai menesko ya usi kolende Ensakia Roma mturanyorane. Ndikandige sara na daktari bagendere batutebinga kitoko na afya yetu. Tuwadabana mangana bora afya kose ni afya bora. Afya bora, si bora afya. Safi. Sawa. Abono ndi baganiri yao. Biamona sana. Asante. Nakuganiri mai. Ndizi TV obwansu bw'omugusi asegati yaito ntobwata abantu bali n'oburema n'aba